Soñki azırlıqlar, kamera, motor, canlı yayın. Qaradeñiz Production studiyası Halqara ana tili kününe bağışlanğan Ana tili, Vatan tili marafonını keçirdi. Altı saat devamında seyirciler içün aqiqiy bayram müiti, meraqlı musafirlernen subet, muzakereler, yır ve nağmeler ve bunıñ episi bal kibi tatlı ana tilimizde yañğıradı. Bizim maqsadımız, ana tilimiznen bağlı problemlerge diqqatnı celp etmek. Qorantalarda ana tilimizde laf etseler, balar ana tilimizni ögrense, demek, tilimiz yaşar. Biz de elimizden kelgeni qadar öz issemizni qoşamız. Müit kerçekten de acayip, çünki tek tasavur etiñiz, er bir kelgen musafirimiz ana tilimizde qonuşa. Elbette ki, afsus ki, bu Tabiiy bir şey bizge böyle bir hucur körüne, lâkin fevralniñ 21-i, Ana tili künü, ana tilimiz aqqında daa bir kere sesli laf etmek içün büyük bir imkândır. Elbette, aslında er kelgen musafirge yoq demegenleri içün çoqtan-çoq teşekkürlerimizni bildiremiz. Öz aqqımda aytsam, aslında çoqtan berli canlı yayınğa çıqmadıq. Müit acayip, eyecan yürekte, er şey yahşı, biz. Men quvanam, kerçek desem. Marafon devamında ana tilimiznen bağlı meseleler talil etildi. Musafirler bala bağçalarda, mekteplerde ve eñ esası qorantalarda qırımtatar tilini inkişaf etmek yollarını muzakere etti. Anam mende evden tek qırımtatarca laf ete edi ve mektepke ketkende men rus tilini bilmey edim. Ana-babalar balalarımıznı ögretmege kerekler, çünki ana-babalar kelecek, bizim kelecegimizni tüşünmek kerekler. Ana tili künü marafonı bizim halqımız içün pek müim. İşte, balaçıqlarnen biz de bütün ana tilimizdeki şiirler olsun, türküler olsun, er şeyni azırlanıp ezberleymiz ve ana tilimizniñ ne qadar güzel edebiyatı olsun, şiirleri olsun olğanını köremiz. Ana tilimizde laf etmege kerek, eñ birinciden. Er yerde, er vaqıt öz balalarnen, dostlarnen, qomşularnen ana tilinde laf etmege, Vetanı sevseñ, ana tilini sevseñ, ürmet etseñ, büyük tarihımız bar, bunı unutmaya kerekmey, er vaqıt laf etmege kerek. Marafonda farqlı saalarda çalışqan musafirler iştirak etti. Qırımtatar tilimizniñ hor vaziyeti aqqında er kes pek seve laf etmege, bek dülber sözler aytalar, pek böyle yüksek, köterinki sözler. Men bellesem, epsimiz bu işke qoşulmaq kerekmiz. Er şey özümizge bağlı. Elbette ki, devletten de biz mıtlaqa talap etmek kerekmiz bizim tilimiz yaşaması içün, amma eñ birinci müim ne bizim qolumızda. Ana tiliniñ müimligi er vaqıt aktualdir. Çünki qırımtatar tili bizim ana tilimiz olaraq qırımtatar toprağınıñ tili, dağlarnıñ tili, taşlarnıñ tili. Fursatnen faydalanıp, bütün dünyada yaşağan qırımtatarlarnı, vatandaşlarımıznı, tasil saasında çalışqan insanlarnı, ana-babalarnı, balalarnı bu Halqara ana tili kününen hayırlayım. Bizim içün er kün marafon olsa, faydalı olur, zararı olmaz. Öyle bir aldamız ki, efendim, er kün tilimizge ne yaptım, faydalı oldımmı, haqqını verdimmi dep tüşünsek ve buña köre amel etsek, faydalı olur dep tüşüneyim. Marafon devamında onlayn test keçirildi. Seyircilerge canlı yayında sualler berildi, olar medeniyet, tarih, edebiyatnen bağlı edi. Qırımda qaç asır devamında Geraylar sülâlesi hanlıq yapqan? A, üç asır devamında, B, dört asır devamında, V, üç buçuq asır devamında. Umumen yigirmige qadar iş keldi, çünki müddet berildi, on beş daqqa müddet berildi. Bu on beş daqqanıñ içinde iştirakçiler öz cevaplarını yollamaq kerek ediler. Birinci yerni qazandı Lilâ Veliyeva, ekinci yer Gülnaz Acıgeldiyeva ve üçünci yer Aydın Veliyev qazandı. Til, halqnıñ baylığı. Keliñiz şırnıqlı ana tilimizde özara laf etmege tırışayıq.